Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Selamat hari Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Septuagesima. 70 hari adorang sohaheheon. Topik mertua di bagasan Tuhani. Tapuka masuk marede mahita. Dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia,
na tumapalangit doho tanoon. Amen. Songonod didot Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan nasorak, hupasonak pehamu, buat hamu maaugaku tuhamu, guruhon hamu masianau, aina labo doau, jalan naserek maroha, asa dapota paradianan hasonangan todimuna. Haleluya. Martang yang mahita. Aleaman namin na di Banua Gijang, disuruh namu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaon ni sibolisi, sai padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masahat hami Tuhan ngoluan nasora suda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Debata di Minggu Sadarion, imasian patik paduahon, dohot lapatanna. Dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanonmu, manangahan na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon, manang siuluan. Dia do lapatan ni odo, iko dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani. Jala dang jadi uluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan, atong rak mangido gogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Maredehita. Aku
tato poti madosat tatu debata martangi yang mahita. Aliama nami jala debata nami na di banua gijang para sirohana sumurung midahami. Hu parhatutu jala hu topoti hami dodosa doho pangalosion nami na gudangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhuna. Allah ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tuhayasani dosata. Isebe manguluhon akan napinili ni debatado nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do nang mate, alai dada holani, nang mula mangoludo, jala disiamun debatado ibana, mangodihon hita. Hasangapon madi debatan na digijang. Marede mahita. Epistel di hari Mingguon di Enesian 5 Musa 33 ayat 24 sahatro di ayat 20 sia tajahama marsika sorin. Jala taringo tu aser ninnado. Gumodang do pasu-pasu tu aser sia tu aka anak na asing. Ikon halomuan ni aka haanggina ibana. Jala disornopon patna tu bagasan miak. Dangadong nanggosada tudosod debata. Ale bangso natigor marsihudul ibana di atas langit mabahen halwaut tuho. Jala di atas obun pargijang jumujung habal gaonna. Jadi marsonak-sonang ma Israel maringan sasadasa. Sai manatap-natap do mata ni si Jakob tutano hatubuan ni eme dohot anggur. Sian aka langit nape sai manetehi do nabur. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Maret dehita.
Mulo Jesus dong anilas rohan, Jesus ibarubin las rohan, Rod habang siyaw ni Nuhot nos ni rohan, Mandong atong Jesus las rohan, las rohan, las rohan, Mandong atong Jesus las rohan, Marsinutang nalihok, Bintang pagkirimoni, Mandong atong Jesus las rohan. Mulo Jesus dong ani las rohan, Jagaon naton dini las rohan, Kiruan lumatagtang kami ng hulong nain, Sa nilingning ulumi las rohan, las rohan, las rohan, Mandong atong Jesus las rohan, Marsinutang nalihok, Bintang pagkirimoni, Mandong atong Jesus las rohan. Tahatidakon ma hapor siyaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siyaw di sa dok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai, imanatir buhon ni si Maria, nagape-gapea sato di porbadia, adorang suhabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na matetar pajal doi bana di hau pinar silang, na tua tu banotoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundur tu siamu di debata Jehova, amanai pargogo na sohatu dosani. Di simai bana pamamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsea di todi porbadia, jala adon sada huria na badia, huria hatapanat Kristen akan na badia. Doho dihaesani dosa, doho dihatain na mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak naun mate, doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema kor punguan lansia. Ihutiman nomuse amang partukuan, ama partukuan.
ama pertukuan.
Tikting namasa dihuriata di mingguan. Na parjolo dadana na sorang. Di bahasa-bahasa Tuhata do dadana di keluarga Saud M. Hutagalung inang Siti Nur Hasanah. Sada dadana buru na di hari Jumat tanggal 30 Januari 2026 maringana di Jalan Jati RT Onom RW Onom nomor 26 Kelurahan Cibubur Manang Wiksada. Di keluarga Sahat P. Situmorang inang Boru Manalu. Sada dadana bawa na di hari Sabtu tanggal 24 Januari 2026 maringanan di Jalan Kelapa 2 Wetan RT Pitu RW Walu nomor 8 Ciracas Manang Wiksia. Napaduahon ruas nataba. Tajalodo gabe ruas ni huriata ima keluarga Jordan Ben Utoyo S. Siahaan inang Dian Ira Putri Boru Hutasoit Rab Lohot Sada Yanakon Nasida Bawa Narosian HKBP Paidoan Resort Paidoan Pohan Distrik Saplusada Toba Hasudutan inganan nasida di Graha Pratidina Cibubur Manang Wik 12. Na patuluhon Nanayang Marbagas Tikting Parjolo Dohot Paduahon Naing Majalo Pasu-pasu Pabagason Ma Pinel Lubis Ananiamang Tua Lubis Tubuni Inang Saida Boru Simal Juntak Ruas ini HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Bunut Celangkap Baru Manang Wik 2 Dohot Oroana Yohana Desbi Gracia Boru Huta Julu Boru Niamang Robert Minton Huta Julu Tubuni Inang Rosdiana Lindawati Koni Pensis Boru Pangaribuan Ruas ini HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Dalang nomor 10 RT Onom RW 5 Kelurahan Munjul Manang Wik Tulung Pamasum-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 7 Februari 2026 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Tikting Parjolo Naing Majalo Pasu-pasu Pabagason Ma Yohanes Wendra Pakpahan SAB anak niamang Binto Pakpahan Nahinan Tubuni Inang Paulina Boru Sihombing Ruas ini HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan TPU Pondok Ranggon Kecamatan Cipayung Manang Wik 2 Dohot Oroana Puspita Sari Dewi Boru Silain SAB Boru niamang Maringan Silain Nahinan Tubuni Inang Lina Yunita Boru Siagian Ruas ini HKBP Pardamaian Resort Pardamaian Medan Sian Huta Jalan Langgarjati nomor 47 Medan. Pamasum-masuon di Patupa hari Sabtu 14 Februari 2026 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Tikting Paduahon Naing Majalo Pasu-pasu Pabagason Ma Dimpos Marisi Hamonangan Marbun anak niamang Jerman Marbun Lahinan Tubuni Inang Nurlina Boru Sitopul Ruas ini HKBP Cibinong Resort Cibinong Distrik 20 Deboskap Sian Huta Kapung Sawah RT Tulu RW 10 Sada nomor 5 Cibinong Dohot Orwana Hillary Nevelin Boru Ambarita Boru ni Amang Japikir Ambarita Tubuni Inang Rumada Boru Tampu Bolon Ruas ini HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Taruna Jaya RT Sia RW 4 nomor Sada Manang Wik 10 Pamasum-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 7 Februari 2026 di HKBP Cibinong Resort Cibinong masuk pukul siawib.
Na paupaton Dewan Koinonia Seksi Paropuan Huria. Hari Senin sia Februari 2026 di Patupa Seksi Paropuan Huriat Tado Bona Tahun SPH. Ima punguan para hari Kamis, Ina Hanna, Ina Teresia, Ina Maranata, PS Allegra, doh utusan paropuan sian wisada sahat wik 12. Maringanan di GSM Gloria Lantesada masuk pukul 14 WIB. Pendaftaran peserta Boima Marhite pengurus kategorial manang tu koordinator WIK SPH. Na palimahon Dewan Diakonia Seksi Sosial. Tabuama ditanyakta akar ruas ning huriata na di bagasan parsahiton soon lang tarsura di tiktikta. Na paunapon anggota Badan Audit Huria HKBP Resort Cibubur. Khobar tu aturan peraturan HKBP tarengo tu Badan Audit imasian situa dohot ruas. Ala naung gabe calon situa do anggota Badan Audit ni Huriata ima amang CST F butar-butar nunga dipilih be panggatina ima amang Ricky Andreas Tambunan sian wiksada gabi anggota Badan Audit penerusan periode 2024-2020 lalu. Papituhon pertanyaan wik. Hari Selasa tanggal 10 Februari 2026 Patupaun Huriat Tama pamuhai pertanyaan wiksada 1.12 Maringanan di gereja masuk pukul 10 siawib. Laos dimulai mamose sudi sermon kategorial lot pertanyaan NHKBP. Pawaluhon periodisasi seksi-seksi. Hobar tu laing sidung manang berakhir periode seksi dumutusi pinangido matugan dewan asa dipatupa periodisasi di ganep seksi lalu mabakna di akhir bulan Maret 2026. Napasiahon Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027. Laporan perhepengon Panitia Pembangunan Boy Mata Jaha di Warta Laung Tatio B. Laparpuli Boa-Boa. Hobaratu program kerja ni Huriata tahun 2026 marhite tingon pinangido matusude ruas ni Huriata asa tapasah bema pilihat tauta tu Huria kodang na 500.000 per tahun marhite-hite sitawi nabe marang ditransfer tu rekening Huria. Goar ni ruas nang pasahaton pilihat tahun periode sada Januari sahatu sada Februari 2026 Boy Mata Jaha di Warta Jemaat. Songolima tikting di minggu tasadarion akatikting lamayut Boy Mata Jaha natar surat di Warta Jemaat. Buhatama namang armoti saluna. Tabige makor week 10 sada. Mangihutan non week 2.
Kor Ui 2. Marede mahita sabukuede nomor 757 mulai sanaya sada doho satorusna tapapungu mapeliata sada A doho sada B. Isedoda
Terus sanaya sada. Isedonanay martua, isedonanay saga, isedonanay saga, di pasaga pa Jehovah, di pasaga pa Jehovah, asa tungtutun sana, asa tungtutun sana. Isedonanay mamora, isedonanay sana, isedonanay sana. Dihapusi mo, Jehovah, dihapusi mo, Jehovah, dihapusi sana, asa tungtutun sana. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramuti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom marita salutna. Horas. Ima tutuh tongdo di bagasan lasti roha hita ganup jupang hari mingguih. Ala takas taboto di bagasan hapor siota pajupang nama hita dohot dewata pinomat ya tentu marite hite aka ende puji-pujian marite hite aka ya dongan hatan itu hatta. Jadi mingguon di guarima minggu septua gesima lapatanna pitu puluari menyongsong manumunomu ari haheheoni. Hata di debata di minggu septua gesimaon ima nienet sian buku Evangelium Naparjolo di Bibelta Evangelium Matius bidu 5 mamukamai sian ayat sada satro di ayat 12 di doksongono asa dung di ida Yesus halak na saitoropi nakok ma ibana tu sadator jadi hudul ma disi dungi didapoton akasisian nama ibana dungi marsohara ma ibana mangajari nasida nin nama martua ma napogostondi aidi nasida do harajaon banua gijangi martua ma namarsak roha Aisyah pulo do nasida martua ma nalabok roha ai teanon nasida do tanoon martua ma namauas male mida hati gora ai si pabosuro do nasida
martua ma na asiroha ai sia-sia do nasida, martua ma paroha na yas ai idau nasida do debata, martua ma sibaen dame ai guaro do nasida anak ni debata, martua ma na pina buru-buru ni halak ala ni hati goran ai dinasida do harajaon banua gijangi, martua ma molo dicahi halak kamu manang dipaburu-buru manang dipatubu-tubu ragam ni hata naroa na sotutu dopak kamu ala ni au las marohamuna jala marlop olo ai godang do upamuna di banua gijangi ai songonido di paburu-buru aka panurirang na jumolo sian hamu ido sahatna. Jalan agabe topik di minggu tahun ima paingoton hita asa toktong hita martua di bagasan tuhatta hurian itu hatta amanami inanami do tamu akadongan nahina holongan di bagasan Kristus takas do taboto yang ulu tahun mangula pehita manang ahape taulahon di ngulu tahun ujungna natalului hasonangan do tahe kebahagiaan hatuawan jala tutu dang marlapatan nina rohata molo godang artata alai tongdo dang sonang rohata odo nagabe si pahusor-husoro ni rohata dumobi marite turpuk taon tikos do boi tajalo hasonangan sian portibion boi do tajalo hasonangan sian sudi akan nataulai asa takas tabuto dumobi marite turpuk taon sasitongna molo taringo tu hasonangan kebahagiaan holan si hantu hatta do natajalo godang manang otik peartata molo hatu awoni hasonangani si hantu hatta do harorona jadi boido taida di turpuk taon sasitongna amanginang asa takas taboto hasonangani hatu awoni sasitongna molo tajaha turpuk taon martua ma napogostondi martua sian hatagorik lapatanna sasitongna pinasupasuma makarios do diatagorik dada holan martua lapatani i alai pinasupasu molo taganti istilah martua di son mamukasian ayat tolu pinasupasuma napogostondi pinasupasuma na marsak roha pinasupasuma na labok roha sude nani guarhon manang nani dok itu hatta di son pasu-pasu dui pasu-pasu sian tu hatta debata jala tutu hombar tu tradisi literalis manang akana malu mandoksi di son sahera di paingot manang di pasingot tu hatta Yesus do bangsa Israel ujui akasisiana dot akana torop songon na hea masa di si Musa uju nakok ibana tu dolok Sinai di dolok Sinai di jalo si Musa do siatu hatta debata patik na sapului asa molo sude manang siana sida pe bangsa Israel mangulahon patik na sapului sasitongna jalon nasida do hatuaon pasu-pasu sian tu hatta debata nuaeng rona ma Yesus nakok tu sadator tongdo sahira si Musa do ibana patuduhon huasona beda memang molo si Musa manjalo alai molo tu hatta Yesus mangaleod do dada si 10 patik di dok dison alai si sia pandohan taringo tu hatuaon jala molo tapisah muse sian ayat 12 boido dohonon gabe 10 nama di leon tu hatta Yesus hatuaon namartuai tambah sada taringo tu lasni roha 10 do HP
sarupa songon si 10 patik alai dang patik di leo tu hatta pasu-pasu hido alana didok pinasu pasu ma manang martua ma na pogos tondi ahado nanidok pogos tondion dang gabe adong nama moratondi dangi ale sasitong na sada sikap na patutoru diri do pogos tondina di joloni tu hatta lapatanna rikot dope arta na sumurungi sian tu hatta debata di ibana jalan namangiut muse martua ma namarsak roha lapatana dison dada alani ya habot di rohana aka sian aka namasa di moluna manang sian aka natinading ni aka na holong namar holong roha di ibana na didok dison namarsak roha ala memang masa do ujui alani hasitongan alani pemberitaan Injil alani aka nadingkan diulahon alai masa do ketidakadilan marsak do rohana alai na marsak rohaon tentu hatuahonna pasu-pasuna dijalo sian Aisyah kulo do nasida namangiut mese martua ma nalapok roha anggo lapok rohaon tentu halak na memang olo na boi mangarajai diri dada na mangalo alai boi do di adopi akana masa aka kekerasan dot akana asing di bagasan halapo najat dialo dot nadingga dang najat dialo dot najat ido nanidok nadison labok ni roha ai sitihanon nasida do tanoon dungi muse di ayat namangihut martua ma namauas male mida hati gora namauas male dada lapatana kelaparan dang adong si panganon di ibana alai namauas male mida hati gora nanidok dison tentu ikon masa nama dingolu akan aporsea alai ala memang nahurangan dope di ibana saya terus tamak diludui ibana marite ahai tentu marite parsaoran ya kana porsea marite namanjaha buku nabadiai marite parsaoran dohot debata ido papuason dirina asa tentu dang mauas malebe ibana alai tongdo saleling digoluna dang adong nanggo sahalak pe boi mandok ya nunga puas ibana di hasitongani manang di hati gora ido bagian na parcolo opat na boi adong di bagasan diri tasadiri do hape hatuaoni hasonangani tu diri tasadiri di hadapan ni debata tolu hatuaon namangihut asonangan namangihut maradopon dongan jolma do narikot hatuahonon didok martua ma na asiroha ai sia-sia do nasida namarasi roha nanidok dison tentu tu dongan jolma dui dada holan tu diri dasar diri asasian namangulahoni dapot ibana do pasu-pasu sian tu hatta debata sasitongna nunga tarpasu-pasu ibana ido ubaen olo ibana mangulahon ulahon asini roha songoninang martua ma paroha na ias ai idaun nasida do debata ala takas nunga di ida ibana songon dia do ya hasitongan habadiaon ni debata sian akka pambahenanna di ulaun ibana mai lumobi ma tuaka dongan jolma dugi martua ma sibaen dame ai guharon do nasida anak ni debata sibaen dame siboan dame songon tu hata Yesus do raja hadameoni ya tentu akan naporsiai mambuan dame do di tonga-tonga ni portivion dumobi ma tuaka dongan jolma ima jala tolu na parpudi dohot alas dirohai tentu
pasu-pasu dewata tuaka joma tuhita maradopon sitahonon manang hamaolon. Tongdo adong kebahagiaan dina mengadopi sitaononi manang mengadopi hamaoloni. Di doktison martua mahamu molo dicahi halak kamu manang dipaburu-buru manang dipatubu-tubu ragam nihatana roa naso tutu dopak kamu alai ingat dada alani pangalaho tasadiri alani au nina tuhata Yesus alani tuhata Yesus to ubayan ro aka sitaononi tuhita ido hatuauta ido pasu-pasu nata jawa lam hebat hamaoloni manang lam hebat akasitaononi alani haporsiota tutuhata Yesus lembal gama hatuaon pasu-pasu nata jawa ido alana sepanjang sejarah saya didokdo semakin dibabat semakin merambat dang olo talu halak Kristen sian portibion nang pegodang akahamaolon alani haporsion dungi muse di ayat 12 ayat 10 sada satabi nah keningan di ayat 10 terlewat martua ma napina buru-buru ni halak alani hati goran ayat dinasida do harajaon banua gijangi martua mahamu molo dicai halak kamu manang dipaburu-buru manang dipatubu-tubu ragam nihata naroa naso tutu dopak kamu alaniau jalan aparpudi las niroha nama las marohamuna jala marolop-olop ay godangdo upamuna di banua gijangi ay songonido di paburu-buru akapanurirang najumolo siang hamu perbandingan tuna posoni dewata di zaman pada Narobi ima akapanurirang paling tidak mungkin ingat kita bagaimana si taonon na nyalaman na nyadopan panurirang Jeremia jalaon nama gaungna suarana memasuhi minggu Septuagesima menjelang ari hamonangani ari haheon itu hata Yesus ikon nyadopa tuhata do jolo si tahononi hamaoloni jalahita pe tongdo dang boi malua sian aka hamaoloni dubobi ma alani haporsiautai alai nang pe masa akan namasai tongdo di pagogo tuhata hita di pasu-pasu tuhata hita asa toktong hita di bagasan lasti roha di bagasan hatuao dota tanah jepek amanginang dot sude hita na pumudi son takas do turpuk taon di bagasan sadarion manjou hita asa toktong mangulu di bagasan namartua di jolo manang diadopan di bagasan tuhata debata molo namartua di dohonon tentu paling tidak janganlah sering-sering cemberut sering-seringlah senyum ala memang takas do tajalo dengan bahasa ni tuhata marminar mabuhita unang be holom sehira dang elok dipandang idoda sian pardo pahata pe boido di jalo dogata ya lasti roha ialah siapa yang enggak senang melihat kita senyum ramah labok dot akana asik memang semuanya masih bersifat materi jasmani alai na jasmanion sasitongna haruar sian rohana di bagasan rohana memang dikuasai dipengaruhi oleh kebahagiaan sian tuhata dewata tentu hati yang gembira bisa ditunjukkan dengan senyum yang gembira apalagi saya selalu senang melihat punguan lansia yang penuh semangat ya luar biasa hamuna di bagasan sadarion tarkompak do ende nani muna na keningan luar biasa jadi kalau bicara dengan lansia sasitongna ya marminardo bohinasida molo makatai taringotu ya ngolu ujudi aposonna alai bagabe berbagi pengalaman mak
Jadi ima nabui gabe renungan di hita, gabe ojahan di ngoluta marhite terupuk tahun, lumobi ma saat di hari hatutuata non, takas tajalo hatuaon asonangan siantu hata debata, marmulia ma ibana, amin, martangiang maita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosa. Amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus. Tuhan siokop kami. Hodo tutusi sobaon. Jalasian hodo mual ni aka hanguluan hatuaon. Tu hodo pasatami diri nami. Asa marhite hatam na badiai. Lam dengkan kami lam bahagia kami di ngolunamion di tonga-tonga ni akadongan na humaliang asasiani tongdo gabe barita nauli barita lastiroha nang dinasida saluhutna gabe pasu-pasu nang dinasida saluhutna ali Tuhan di bagasan tangyangon tongdo hupasatami sude aka gulmit ni ngolunami aka pakobasion lumobima naniulani huriam HKBP Cibuburon tuhodo pasatami lasti rohanami ratdot keluarga amanami amang sahut utagalung dot inang Siti Nurhasana ala di leon hodo sadadak danak boru di tonga-tonga ningolu pardongan sari penasida pasikop malasti rohanami ali Tuhan hodo tutu na mandongani na pagoda-godang yanakoni asa tongdo gabe anak na hasea gabe anak sioloi ajar anak na tau pasangapon guarmu na badiai nang songoni di dongan nami naro sian huria paidoan resort paidoan pohan distrik Saplusada Toba Sudutan amanami amang Jordan ben Utoyo siahan dohot inang Dian Ira Putri boru utasohit hodo tutun namandongani nasida li Tuhan asa bui tong nasida lam tudengkanna lam matora sa porsion nasida Rapdot hami di tonga-tonga ni huriamon lumobima di wek 12 huriam AKPB Cibuburon. Ben mana sida gabe keluarga na berbahagia saliling di nguluna sida saling rapdot hami di son ali Tuhan madai sudi akadenggan di basam marhite-hite parsaoran nauli parsaoran ni akan naporsea di tonga-tonga ni huriamon nang songoni tuhodo pasatami aka sakap nadinggan sian anakon ni huriam nanaing manjalo pasu-pasu parbagason diari ari nanaing ro tuhodo pasatami Finiel Lubis dohot orwanna Yohana Desbi Gracia boru hutajulu song-songoni nang Johannes Wendra Pakpahan dot orwana Puspita Sari Dewi boru silahen dohot sude ali Tuhan suang-songoni dipos Marisi Hamonangan Marbun dot orwanna Hillary Nevlin boru Abarita hodo tutun namandongan inasida ali Tuhan di bagasan hai pason hagogoon asa dung cupang tikina anon dongdo gabe barita lasti roha nang dihami saluhutna suang-songoni nang diaka ulaon ni huriam marhite-hite dewan koinonia dot aka seksi nadong di bagasan ih suang-songoni nang di marhite-hite dewan marturia dot aka seksi na adong di bagasan ih nang songoni dot dewan diakonia lumobima di seksi sosial na toktong manangyakon mandulo akan namar sahid lumobimai pasatami di son inanami inang hamanik boru siregar sian wiksada na dirawat di rumah sakit dope rumah sakit Heisa Jatirahayu dohot anakoni huriam ali Tuhan Monika boru na 70 sian wiksia na dirawat di rumah sakit Pasar Rebo suang-song ini nang sude ruasmu na di bagasan pemulihan perawatan di bagas nasida be hurupin nasida salut na ali Tuhan leon ma hamalumun na full ali Tuhan nasikop gabe marmulia guarmu na badiai leon kesabaran di nasida rapdot keluarga asa toktong boy di danasida di jalon nasida dengkan basam ali Tuhan asini roham suang-song ini nang sude aka kegiatan-kegiatan naneng roon ali Tuhan marhite-hite periodisasi seksi-seksi di tahunon dohot sude aka rencana partangyangan wek dot sude rencana-rencana panitia pembangunan
salut naruh pasatami asa boy di ulau nasida toktong di bagasan hasadaun ni roha jala toktong boy sahut saluhutna obartu lomo ni roham ali Tuhan tongdo marlasi roha hami rabdo sude akar wasmu dongan nami nama ulang tahun di bagasan samingguon nama ulang tahun Ari hatutubu dot nama ulang tahun Ari pardongan saripeon hodo tutu nama dongan nasida ajar-ajari manasida mamilangi ari-ari ni mulu nasida ya li Tuhan asa daputan rohana bisuk nasida maka maulatehon sude dengan ibasam do toktong setia mamuji pasangapon guarmu nabadiai godang nai tangyang pangiduan namion ali Tuhan alai takas doh buat hami nangpe soboi upah jojor hami sada-sada sikop do salutna di jolom alani ali Tuhan saya lehon mai obartu lomoni roham olah nangason guan anak Yesus Kristus positutu rohanami tuhu ali Tuhan amin. Tapasahat ma peliatan na paduahon doho tu pakta tu panitia pembangunan ni huriata huot ma taindehon bukuende nomor 723. Diriku
Tolong Tuhan saat mandiriku, pakai awang batu lomo, melodang Tuhan meringanan dia, diri gondang barat kawin, pempogos pedison manang sonang tahe, bersingat untuk sasudi, olah roh hiu tendang diriku, togu matu nagari. Ayat 2. Tujuh Tuhan saudara rohakon, tumunduk domangoloihon, tondini matong tomargogoyon ahon, mangulahon lomomirohan, tumpogos penison manang sonang dahe, bersingat untuk sasudi, olah roh hiu tendang penirikon, togu matu nagore. Tatangnyakon ma peleatak. Ale debata amanami na di Banua Ginjang. Hodo haroroan ni saluhut si leon-lehon na denggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasa tami ma sian na ni lehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabe kuap na ngucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramuti. Asa huparhasa yang hami pelianon. Pati bolhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Ginjang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami. Una kami togiot tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatama ho, disondakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asin marohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasahorhon ma damena tutondim.